Yuh. Kinuha ni Kuya ni Tantan yung ano mo dyan lang ka. Yung libangan mo dyan. Kinuha ni Kuya Tantan yon. Yung pillow mo. Kinuha ni Kuya Tantan. Kuya Tantan, balik mo yung pillow ko dito. Balik mo yung pillow ko, Kuya Tantan. Please. Balik mo yung pillow ko, Kuya Tantan, please.